Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi sahabat sehat, masih di channel kita ini. Semoga sehat selalu ya semuanya. Kali ini kita akan mereview deh. Ya, membicarakan kan mereview ya. Membicarakan tentang obat batuk. Nah, ini ada 4 macam jenis obat batuk yang kebetulan yang ada di rumah. Tapi disclaimer dulu, kita tidak akan membicarakan tentang review satu produk gitu, karena kita tidak bersponsor. Channel ini channel edukasi, jadi kita akan berusaha untuk tidak menyebutkan nama dagangnya. Nah, kalau nama generik atau isi dari obat batuk itu adalah hak para konsumen. Tapi kalau nama tidak. Nah, jadi beberapa waktu yang lalu kita sempat menyebarkan lah kira-kira ke beberapa grup WhatsApp yang awam. Kalau nanti kita akan berbicara tentang obat batuk, maka kira-kira sahabat sehat pertanyaannya apa ya kira-kira yang bakal ditanyakan gitu. Jadi ada banyak nih beberapa pertanyaan, kita bacain aja satu-satu ya sambil di-review gitu ya. Yang pertama, orang kepengen tahu kalau dia batuk batuk berdahak itu obat batuknya apa yang cocok gitu. Nah, obat batuk apa yang cocok untuk batuk yang berdahak. Nah, kalau sahabat sehat, seandainya ada keluarga yang batuk berdahak, dahaknya hijau kental atau coklat atau kuning keruh begitu, dan lengket, sulit dikeluarkan, maka beberapa obat yang komposisinya seperti ini, kita taruh di sini aja nih ya, seperti ini. Nah, komposisi obat-obat ini, kalau sahabat sehat lihat nanti di apotik, misalnya ditawarkan satu jenis obat dan ada komposisinya yang seperti salah satu di antara ini atau bahkan ada kombinasinya, maka obat-obat ini adalah obat yang dimaksudkan untuk mengencerkan dahak atau kita sebut juga dengan mukolitik begitu, mengencerkan dahak. Jadi dia memecahkan ikatan struktur kimia dari dahak itu sehingga dahak itu lebih encer dan lebih mudah untuk dikeluarkan. Gitu kira-kira. Nah, kemudian ada juga yang nanya, kalau batuk kering obatnya apa gitu. Kan ada tuh obat orang yang batuknya dahaknya banyak, ada yang batuk terus tenggorokannya gatal, kering tapi nggak keluar dahaknya gitu. Nah, mengganggu tidur karena nggak bisa tidur, batuk selalu, dan nggak enak lah kalau rapat-rapat atau ketemu orang gitu. Apalagi nih kita masih di akhir masa pandemi. Amin, mudah-mudahan akhir masa pandemi, amin, doain sama-sama ya, semoga pandemi benar-benar berakhir. Kan kalau batuk di saat-saat ini jadi mencurigakan ya, orang akan waduh, apalagi di dalam lift gitu, kita masuk dalam lift ada 4 orang, kemudian kita batuk-batuk, wah orang udah takut gitu. Nah, kalau batuknya batuk yang seperti ini, gatal tenggorokan, tidak ada dahaknya, maka obat-obat batuk dengan komposisi zat yang seperti ini misalnya nih. Nah, ini bisa sahabat sehat dapatkan di apotek gitu. Ini bisa diminum yang seperti ini ya. Kemudian obat batuk anak apa bisa diminum orang dewasa gitu? Bisa, hanya perlu disesuaikan dosisnya. Ya kesian juga ya, barangkali obat batuk anak itu isinya hanya misalnya berapa nih, 60 cc gitu, diminum 3 kali sehari 5 ml. Jadi 15 bisa cukup buat 4 hari kira-kira gitu ya, 4 hari, 3 kali 15 ya, 3 kali 5, 15. Jadi cukup buat 4 hari satu botolnya. Tapi kalau diminum orang dewasa, maka misalnya dosisnya 3 kali 15. Dari 60 ya 4 kali minum habis. Artinya satu hari besok udah habis gitu. Jadi bisa sih bisa, tapi dosisnya harus disesuaikan. Apakah obat-obat batuk dewasa bisa? Ini kan pertanyaan begitu nih, banyak nih sahabat sehat. Apakah obat batuk anak bisa diminum dewasa? Bisa, dosisnya disesuaikan. Apakah obat batuk dewasa bisa diminum anak? Entar dulu. Belum tentu semua obat dewasa bisa diminum oleh anak.
Tanyakan ke dokternya. Kemudian aku mau tanya, ya, oke. Kenapa kalau minum obat batuk itu pasti ada ngantuknya? Malah kalau anak-anak langsung tidur. Bagus, bagus dong. Anak-anak batuk-batuk, kemudian minum obat batuk tidur. Bagus ya, jadi emaknya bisa WFH gitu. Ya, nah, kenapa minum obat batuk lalu mengantuk? Nah, sahabat sehat perlu mengetahui bahwa ada beberapa komposisi di dalam obat batuk itu yang tertera dicantumkan, misalnya seperti ini, ya. Nah, ini ada zat-zat ini di dalam obat batuk, maka biasanya memiliki efek samping yang mengantuk. Maka dari itu, jangankan anak, dewasa juga apabila misalnya obat batuk yang Anda akan minum mengandung zat-zat itu, maka Anda harus waspada. Hati-hati bagi misalnya yang mengendarai sepeda motor gitu, atau yang menyetir, membawa kendaraan berat misalnya, itu hati-hati. Atau bekerja di suatu lingkungan yang ada ancaman bahaya, misalnya ada pasien batuk-batuk, pernah datang pasien batuk-batuk yang dia beli obat batuk sendiri, kebetulan obat batuk itu mengandung salah satu dari zat yang tadi. Nah, kemudian ngantuk dan beliau ini bekerjanya di apa namanya itu, motong-motong kertas itu, percetakan yang kertasnya tebal-tebal, kemudian dipotong pakai semacam pisau bundar begitu, begitu, pisaunya muter-muter, seret dipotong begitu. Nah, karena dia ngantuk, kurang waspada, hilang satu ruas jarinya. Pernah terjadi itu. Kebetulan waktu masih jaga di UGD sempat datang pasien seperti itu yang terpaksa kita harus apa namanya, rapikan jarinya yang ujungnya gompel gitu. Gompel, keluar Betawinya, gompel. Oke. Kemudian saya mau tanya, anak saya kan ada alergi cuaca. Kalau pagi dia batuk, nyesek, flu gitu. Flu gitu, udah coba obat batuk yang ada komposisi obat nyesek tapi tetap aja begitu. Nah, sahabat sehat, kalau semua obat batuk yang tertera di sini biasanya ada obat-obat yang bisa dibeli tanpa resep dokter, tapi perlu dipegang satu kaidah bahwa di situ biasanya dicantumkan. Pada iklannya pun jelas tuh. Obat batuk ini misalnya jika sakit berlanjut hubungi dokter gitu. Jadi kalau udah minum obat nggak sembuh-sembuh, ya cepet ke dokternya. Ini ada apa namanya, anak kecil kebetulan. Jadi ya datangi dokter anak, tanyakan apa kira-kira penanganan yang baik untuk anak dengan alergi cuaca seperti ini yang sampai dengan sesak gitu. Kalau dia hanya bersin-bersin aja biasa kan kita udah sering lihat, tapi kalau begitu cuaca dingin misalnya kemudian dia langsung sesak, mungkin asma anaknya gitu atau ada gangguan yang lain, harus ditangani dengan baik. Tidak cukup hanya dengan membeli obat-obat batuk di warung atau di apotek. Nah, saya kadang kalau nyesek banget harus minum salbutamol juga. Ya, salbutamol bukan merek dagang, ini merek zat, nama zat, obat generiknya. Jadi nggak apa-apa ya kita sebut, boleh. Ya memang kalau obat-obat batuk dengan mengandung salbutamol misalnya atau terbutalin misalnya gitu, ada beberapa zat yang berfungsi sebagai bronkodilator namanya, melebarkan saluran napas. Nah, ini biasanya dipakai, diresepkan oleh dokter pada pasien-pasien yang keluhan utamanya sesak napas. Kenapa saya kalau batuk bisa sampai berminggu-minggu bahkan berbulan-bulan? Sudah segala macam obat batuk diminum sampai bosan dan batuknya hilang sendiri. Akhirnya tuh batuk capek juga ya. Aduh, mengganggu, capek juga, udah bosan tuh batuk, diobatin nggak sembuh, akhirnya pergi juga. Ya alhamdulillah sih, tapi capek nih, kesian ya. Udah berbulan-bulan dan berminggu-minggu. Sahabat sehat, batuk itu adalah satu gejala. Jadi bukan penyakit. Sakitnya apa? Batuk, bukan. Batuk itu adalah gejala dari suatu penyakit. Artinya, kalau sudah batuknya bertahan lama, maka harus dicari dengan teliti apa kira-kira penyakit penyebabnya sehingga dapat diobati dengan baik gitu. Karena ini suatu pertanda, batuk bisa tanda suatu penyakit, misalnya infeksi saluran napas di bagian atas gitu, ada rinitis, peradangan di hidung, atau
di sinus, atau mungkin ada faringitis, radang di tenggorokan sini, kerongkongan. Kemudian ada laringitis di pita suaranya, kemudian macam-macam gejalanya sampai dengan penyakit saluran cerna pun, misalnya GERD itu bermanifestasi sebagai batuk, ada juga gitu. Jadi harus dicari. Tidak cukup karena batuknya udah sebulan, obat batuknya apa yang cocok? Nggak bisa begitu. Jadi harus cari dulu penyebab batuk sebulan itu apa, baru kita obatin. Begitu. Oke. Kemudian pertanyaan selanjutnya, obat batuk apakah menyebabkan rasa kantuk? Ya, tadi sudah kita bahas bahwa apabila obat batuk itu mengandung zat-zat atau obat-obat semacam ini, ya ini maka dapat menyebabkan efek samping mengantuk atau hilangnya konsentrasi pada seseorang gitu. Apakah sama antara satu orang dengan orang lainnya? Tidak. Jadi ada orang yang meminum obat-obat yang isinya ada macam-macam tadi, yang masih bisa dia naik motor gitu, dia masih bisa melakukan aktivitas tanpa ada kesalahan misalnya. Tapi ada juga orang yang memang sudah minum itu terus langsung teler, udah nggak bisa ngapa-ngapain, tidur aja, bahkan untuk menikmati saluran TV aja udah nggak bisa karena udah sangat ngantuk. Ada juga gitu. Masing-masing orang, sensitivitas orang terhadap obat kan beda-beda. Oke, kemudian pertanyaan selanjutnya, harga obat batuk yang baik itu terjangkau tidak? Nah, sahabat sehat, mengenai harga, nah ini dia. Jadi kita pernah kedatangan satu pasien. Pasien itu berobat di negeri tetangga yang kaya raya gitu ya, negerinya kaya raya. Kemudian berobat sudah habis ya, katakan mungkin puluhan juta begitulah, pulang pergi gitu. Nah, kemudian entah siapa yang menyarankan atau siapa yang memberitahu, akhirnya beliau mencoba datang ke kita. Ada di poliklinik, ketemu. Kemudian setelah panjang lebar anamnesis, kemudian kita periksa fisik, lihat pemeriksaan yang sudah didapat dari negeri yang kaya dan makmur di sana itu. Kemudian kita tentukan, ini sih penyakitnya PPOK gitu. Nah, PPOK apa tuh PPOK? Bisa lihat ya di video kita sebelumnya, ada tuh penyakit PPOK. Kemudian kita resepkanlah obat. Kita resepkan obat. Setelah membeli obat, dia pulang. Menurut istrinya nih, pasien marah-marah gitu. Kenapa? Karena ini beneran nggak sih dokternya gitu. Orang sekali berobat itu dia menghabiskan uang antara misalnya 2-3 juta barangkali gitu ya. Kemudian datang ke kita, dia hanya habis duit berapa ratus ribu lah kira-kira. Nah, ragu dia. Ini beneran nggak nih, dikasih obat yang bener nggak nih? Jangan-jangan nih cuman obat kaleng-kaleng gitu. Nah, istrinya maksa, nggak apa-apa, pokoknya minum aja dulu nih obat. Diminum obatnya, setelah dia minum sehari 2 hari, hari ketiga obat habis, dia kontrol, dia bilang, datang ke saya, "Dok, wah, dikasih jempol." Kenapa kasih jempol 2? Rupanya saya nggak nyangka tuh obatnya segitu murahnya gitu, tapi kok bisa hilang batuk saya. Ya, saya bilang alhamdulillah dong, disyukuri. Kok bisa? Kenapa bisa begitu katanya? Ya, akhirnya gimana ya kita cerita? Analogi aja deh. Jadi saya ini orang Indonesia, saya bilang, ya Pak, saya orang Indonesia. Kemudian saya ditraktir oleh teman saya yang orang Eropa misalnya, untuk memakan makanan yang paling disukai di negerinya, kira-kira begitu ya. Nah, kemudian saya ngelihatnya aja udah aneh nih makanan. Harga udah pasti mahal. Kemudian rasa nggak cocok di lidah. Tapi karena lapar, ya embat juga deh. Kira-kira begitu. Apakah saya puas dengan makanan itu? Tentu saja tidak. Nah, maka makanan saya apa? Makanan saya ya nasi padang gitu. Kemudian nasi uduk, kira-kira begitu. Nah, makan-makan yang nasi padang, nasi uduk yang begitu, itu harganya memang murah, relatif lebih murah dibandingkan makanan si Eropa tadi. Tapi itu justru yang bikin saya kenyang gitu dan memuaskan. Kalau yang sana udah mahal, kenyang juga enggak, cuma gengsi doang, kira-kira begitulah.
Jadi kita mau bilang bahwa jangan suatu hal tuh dinilai dari harganya gitu. Apapun lah, obat, wah kalau minum obat yang satu botol harganya 500.000, itu pasti batuknya akan sembuh. Enggak juga. Minum obat yang diberikan di puskesmas secara gratis, itu pasti nggak ada gunanya gitu katanya. Ya nggak juga lah. Jadi mana tahu obat yang gratis itu memang pas diresepkan oleh dokter, pas untuk apa namanya, kelainan yang diderita sama dia gitu. Jadi memang penyakit itu mintanya obatnya itu gitu. Ya udah, kasih obat itu yang cocok, hilang gejalanya begitulah. Jadi harga terjangkau atau tidak relatif, relatif ya. Ada yang murah bermanfaat baik, ada yang mahal yang bermanfaat atau yang kurang, macam-macam lah. Tergantung dari penyakitnya. Apakah memang obat yang diberikan pas untuk penyakitnya. Kemudian ada dalam bentuk sirup atau tablet dan lain-lain apa tidak? Ada obat batuk yang berbentuk sirup, ada obat batuk yang berbentuk tablet. Nah, ada satu macam obat batuk yang dia punya tabletnya, ada juga sirupnya. Tapi ada yang eh, dia punya sirupnya, nggak ada tabletnya. Misalnya apa? Sirup obat batuk hitam gitu, OBH. Itu nggak ada tablet OBH. Saya nggak tahu sekarang ada nggak, tapi sepanjang pengetahuan saya nggak ada gitu. Begitu juga ada beberapa macam yang tablet tidak ada sirupnya, macam-macam lah. Tapi umumnya biasanya obat batuk tuh ada sirup, ada tablet. Jadi bisa buat dewasa yang tablet, yang sirup diberikan untuk anak gitu. Selanjutnya, apakah bisa dibeli di toko obat atau warung selain di apotik? Ya sahabat sehat, obat ini ada apa namanya? Ada klasifikasinya. Ada obat golongan, misalnya golongan G, obat keras. Itu ditulis di situ harus dengan resep dokter. Nah, tentu saja obat-obat seperti ini dijualnya di apotik. Harus dengan resep dokter atau pada saat konsultasi di sana ada dokternya, kemudian diberikan ini cocok obatnya gitu. Nah, ada obat yang dikatakan obat OTC, apa tuh ya? Over the counter kalau nggak salah ya, over the counter OTC. Nah, jadi kira-kira dijual bebas gitu, dipajang di toko obat, di apotik ada, di toko obat, kemudian di warung-warung juga disediakan gitu. Banyak obat-obat yang bisa dijual, dibeli bebas di warung juga ada. Apakah obat batuk yang cocok untuk penderita asma? Nah, ini sering ditanyakan nih sahabat sehat. Jadi penderita asma itu gangguannya adalah pada penyempitan saluran napas, makanya dia sesek. Jadi saluran napasnya menyempit gitu. Maka kemudian ada dahaknya dan dinding di dalam itu, mukosa namanya, itu menebal. Jadi bayangkan, udah jempit, dindingnya menebal, rongganya kan tambah kecil. Kemudian ada dahaknya, jadi tambah kecil lagi, tambah sempit lagi. Makanya kalau bernapas, buang napas bunyi ngit begitu, seperti ada anak kucingnya di dalam. Nah, obatnya kadang-kadang ada salah persepsi bahwa dahak di dalam itu harus dikeluarkan, maka diberikanlah yang namanya obat-obatan mukolitik misalnya. Mukolitik, misalnya obat-obat apa mukolitik nih, obatnya nih misal. Nah, obat-obat semacam ini itu kalau diberikan itu dia akan memperbanyak produksi dahaknya sehingga si saluran napas asma tadi yang udah sempit, dahak tambah banyak, pasiennya tambah nggak enak gitu. Nah, lalu apa dong obatnya? Obat untuk batuk karena asma itu adalah diberikan bronkodilator. Jadi serangan asma itu, batuk bisa merupakan salah satu tanda atau gejala dari serangan asma. Maka obatnya bukan pengencer dahak tapi bronkodilator, pelebar saluran napas. Obatnya apa aja? Obat-obat pelebar saluran napas nih di depan nih. Ya. Ini obat-obat yang kita golongkan ke dalam obat-obat melebarkan saluran napas, bronkodilator. Nah, pastikan sahabat sehat kalau membeli obat batuk yang sirup terutama nih misalnya, kalau ada asma biasanya harus ada nih komposisi yang di depan ini tadi.
Jadi obatnya adalah buka salurannya dengan obat. Saluran napas yang sempit itu kita buka dengan obat, bukan dahaknya diencerin. Cara bukanya gimana? Dulu ada yang nanya. Cara bukanya bisa dengan obat yang diberikan melalui inhalasi atau yang populer dikatakan diuap gitu. Inhalasi. Cara pemberian inhalasi ada di video kita, lihat video kita sebelumnya. Kemudian juga ada obat yang diberikan dengan inhaler, obat semprot atau obat hirup gitu. Cara pemakaian ada juga, lihat video sebelumnya. Kemudian bisa juga obatnya yang diminum, bisa tablet, bisa sirup gitu ya. Kemudian ada juga yang terakhir obat asma yang diberikan secara disuntikan atau dimasukkan melalui infus gitu. Nah, untuk asma sendiri, sahabat sehat bisa melihatnya di video kita di channel ini juga, apa itu asma dan bagaimana menanggulangannya. Nah, kemudian pertanyaan lain adalah apakah obat batuk cocok untuk penderita diabetes? Nah, sahabat sehat, obat-obat batuk yang ada ini mesti sahabat sehat pastikan bahwa pelarutnya, kalau ada diabetes, pelarut yang mungkin tidak bisa diberikan adalah sirup simplex misalnya yang mengandung sukrosa. Itu artinya ada gulanya, jadi ada pemanis gula di situ. Nah, ada juga obat batuk yang tidak pakai gula gitu. Jadi artinya obat batuk kan ada tuh kita minum kok wah rasa obat betulan gitu. Biasanya kalau yang pakai gula tuh obat-obat batuk untuk anak biasanya. Nah, apakah gulanya bisa meningkatkan gula darah? Ya, karena dia sukrosa, gula pasir. Sukrosa itu gula pasir. Itu dibuat sirup. Nah, biasanya iya meningkatkan lah gula darah. Tapi kan bukan dikonsumsi setiap hari gitu ya. Jadi seperlunya saja. Oke, mungkin itu aja dulu sahabat sehat ya, pertanyaan-pertanyaan dari teman-teman dari grup-grup WhatsApp yang kita punya tentang bagaimana cara memilih obat batuk apabila ada keluarga kita yang batuk. Tapi ingat sekali lagi, ini bukan review obat batuk, bukan review produknya, dan juga ini tidak bermaksud untuk sahabat sehat silakan mengobati diri sendiri, tidak. Jadi sahabat sehat tetap pengobatan, temui petugas kesehatan, temui dokternya, batuk kalau dewasa ke dokter paru, kalau anak ke dokter anak, untuk mendapatkan penanganan yang terbaik untuk kesehatan sahabat sehat sekeluarga. Itu saja, mudah-mudahan video ini bisa bermanfaat. Jangan lupa pertanyaan cantumkan di kolom komentar, dan kalau Anda suka silakan di like and share, dan jangan lupa subscribe. Oke, terima kasih atas perhatian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.